Келер сылгатық сүннюган ротны сүриятчы Саха Республикатын сүриятчыларын союғын чилене оға ғытығар бәлем болтан сағалан кескілге тие сүрбе сәтті сылуста төлеләбет. Николай Горович Мординов амматчыға түрәбіте сүйіз уан сылын толар. Бұл бөлуде ақсылығыран ан кескіл оға бәчәйтін қығатын ләхеттері тірәхіне сүриятчы түрәбіді дүтуттан таатта қарбалағаттан сағалатылар. Ikki günнәк дирин исқоһаннақ тәрәһин илинеңер улустар өрнәчиләргә ранан ытылынна. Манна амматчыгын сөбүлүр жарыгар добакка турнир аяр үлеләре көрү болла. Этенне Николай Горович 9 төгүл тога эмнетинен аныгы оглар өйдөбелләреннән кыттаачылар белемнән агалбут 10 тога сенкаларын сәңәрдиләр. Амматчыгы колобур олох түбүктәүлеттен быс булдыгына редакциядагар олус үчүедик доматтыр эте. Коловар кинетерәһеннән огларын намастадден республика татун ниритөрүттәмет 10 төгүл пуппут. Ол химбәгә бу катбалакка үстүке хилах 9 команда домакка күрәктәште. Маны таһанан эдер корреспондентлары республикатагы хагыттар радио телевидение үләһәттәре журналистика немаларыгар албастарыгар жанрдаргар өйрәтер мастер-класстар ытылынылар. Оголар амма луһуттан чурапчыттан уна таатулуһун үгүс осколалардан кытта калбиттер. Кие халус тухала манна биллила журналисттар ин кален мастер-класс ин ыттылар. Сын катырырдыгар каттан ишедик сидихиләхте каттан баладен әлләхпет. Бәһә викторина каттыппыт. Бу курдук Николай Горович Мординов амматчыгын сүйүс 10 сылын көрсө кине атын сүгер кескил ого бәчәтин кыһата онна карбалак ортоскулата кыттыгас тәрәһеннәре үрдүк тахамга ытылынна. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Саха телевидениете, Таатта.